Altın beşik destanı, bu bizim halqımıznıñ ruhu ola, göñlü ola. Onıñ çoq manalı, pek teren bir felsefe tarafından onıñ manası bar. Ve Altın beşik, bu, sanki, bu bizim halqımıznıñ ğayrıdan tiklenüviniñ bir timsali olaraq. Onıñ içün biz bu, şahsen bu adnı seçip alğanımıznı. Alla qısmet etse, işte, men bellesem, bu adnen teatr tek Qırımda degil de, başqa yerlerge de barıp, bizim halqımıznıñ medeniyetini köstererek, men bellesem, halqımız biznen ğururlanır, Alla qısmet etse. Ne qarışa beresiñ er şeyge? Ne qarışa beresiñ? Ne, ne, nenen oğraşasıñ? Men saña qollarıñnı qarışma dedim saña. Men o. Hanımlar, bağışlasız, çekilin. Çekilin, çekilin siz de. Bütün Canköy şeeriniñ sakinleri ve Canköy vilâyetiniñ sakinlerini episini can-yürekten bekleymiz ve davet etmek isteymiz. Hoş sefa buyurıñız, keliñiz!